I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me, I'm doing decently, just glad that I can breathe, yeah. Gunakan satu lembar tisu untuk menutup mulut ketika kalian bersin atau batuk, lalu buang tisu tersebut ke dalam kotak sampah. Jika kamu tidak mempunyai tisu, gunakan lengan bagian dalam untuk menutupi mulut. Setelah itu, cuci tanganmu dengan menggunakan sabun. Lakukan gerakan tutorial cara mencuci tangan dengan benar sesuai dengan video saya yang sebelumnya. Kemudian bilas tangan dengan menggunakan air yang mengalir secara bersih. Kemudian ulap dan keringkan tangan. Lalu yang terakhir gunakan masker. Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen.